Oh, Sukti si pilo. Sukti chiri song ko-an lo nang mon? Mane, laso ahut abang, Sukti abang laso ahut monit ta la-an ave mati. Amatsi, ahok lo, ahok si ke chethan dak nimu. Hala mo pen la Kenelong, la Kenelong to ke mane alongle abang namdek abang neli abang Garo lo. Garo lo. Mane, Paresh Sangma. Paresh Sangma. Paresh Sangma. Paresh Sangma. Komantu aningkan lo nang te? La 92 aphrang lo namdun? Oh, 92 aphrang. 90. Mane 80, 90. 86 malom, malom. 86 lo dei, 86. Anke namdunlo. Nang halaso nang ta lang patta do dei. Patta do. Oh. Patta do kan. Halaso patta pensi nam jari lo. Anke non nang hala pen namdundetlo ke dei. Ke namdundet pen porman ala pelo Paresh Sangma pen namdundet pen patta cheklemlo jalo. Patta do-etlo. Do-etlo. Anke non labangso Parmananda Bhagawat koson mesi nang longle nangkelonglo? Mane aphrang hala Paresh Sangma he. Amane Garo atum mati dei. Ahok si chethan dak memu ama aphrang abang hadak si hem ritlo he. Amatsi piso chirilo. Ama arloso hem abang juilo. Ma arloso hem abang juilo dak jo phra ma kum jo hala wala phit. Ama nelitum bhari jirpo lo pulo he. Amane inglong besi therap dingrap. Amatsi aiko pu, Bihari atum ta nephan adhi chukti ta pipi pipe pe le nang chirai jenu, mane nephan le nang poisa le nang pleng thuno pu ajatlo he. Ma chingki chethanlo, amatsi hala latum aphan abang adhi chukti si kipi. Latum aphan? Latum aphan. Kejor kali bo? Kejor kali. Oh. Amatsi ili ke Garo pen Karbi pu ke isi terbe hijalo mati. Ingrong, ingrong belo. Kalang. Anke Parmananda Rajbongsi abang ke kheti klem aphan si na? Rajbongsi kali, Bhagat. Oh, Bhagat, Bhagat. Parmananda Bhagat. Bhagat abang ke nang longle si Sukti klemlo. Sono bo? Sukti klem ke ningkan ko la Sukti klem tang? Non longle cherai det ke la. Sukti mane pine an dolo, ningkan, laso longle namdet pen, ningkan kep kripho bak dolo. Oh, la. Oh, amat mane lapu tangho, laben tangho, phosol meme tangho, muk tangho, pu pipedet, pipedet. Nangphan he? Oh, nang sok meme amat nangpipedet. Pining sok meme, amuk meme pu nangpipedet. Oh, lalo, laso nangpipedetlo. Oh. Oh. Amat de non la hem kachikim atum apatta do mante latum? Ave, thangta ave. Parmananda Bhagat apatta ave. Ave. Te nang Parmananda Bhagat avelo, thilo. Thilo ke dei. Te asomar si non dolo bo. Asomar atum si duchok. Chalo. Te Parmananda Bhagat asomar atum nang case ta chedan bo laso alam aputhak? High Court mane, lo. High Court along chedan abang, Parmananda Bhagat si kechedan, asomar atum chedande. Chedande amat nang si haidet to bo? Ne si haidetlo. Te laso haidet pen abang ke council atum si order pi pusi birta kelong he. Lalo. Te council atum nang council along an si bak damlo ma? Mane neli ke kaita halat bomlo. Halaso ahut nang kedam ahut komat EM longlo kedam ke? Non first abang ke, non kopu majong ho aphrang la, kone, Congress a CM he ho. Tuliram lo aphrang ta. Kali, laso Bajong. Tuliram aphrang pen thik ke Joyram, Tuliram. Joyram, Joyram Engleng. Joyram Engleng. Joyram Engleng. Laso case kechedan ahut Joyram Engleng si, mane chamber along si kiphalo hala, Guwahati GG case atum. Mane hatum jirpo atum pensi kecheraplo he. Mane neke Guwahati case dokok apot pu si latum, mane, kerapdunlo. Rapdunlo lasi, laso ahut abang ke. Rak pen abang chokdetlo he dei. Amatsi Joyram Engleng abang ke pulo je pressure pilo hala GG case atum. Je kosonlo laso case abang ke pulo. Amatsi thik Joyram Engleng abang ta thik chamber along. 4 baji apor, 4 baji, 5 baji apor lo he, ani kangsa. Ma chamber along phalo, de apor abe chamber along abang pu chamber along damlo. Ma dam amat, laso chamber along abang direct hala, counsel ukil Guwahati toi mati. Hala aphan karjulo. Te komatlo tangte lahai ke, hen ten pulo amatsi bang pipino ne kechingki he. Amatsi ha aphi abang ke, mane laso case abang ke, nelitum si haidetlo. Haidetlo. Haidetlo amatsi o.